Powinniście wiedzieć, kim jestem. Lena Korowajczyk, Królowa Kłód. Królowe z bajek są zawsze piękne, młode, mieszkają we wspaniałych pałacach z mnóstwem otaczających je dworaków i władają rozległymi krainami. Tymczasem nasza królowa na pewno była młoda, nie miała jednak ani pałaców, ani dworaków, a królestwem była mała, mazurska wioska. Bo też nasza królowa nie jest z bajki, a z legendy. Ale o wszystkim kolejno. Wieś Kuty od łąk odgradza jezioro. To też trzeba obejść jego brzegi, aby krowy mogły zanurzyć pyski w jego zielonościach. Mgły z nad wody lubią zawieszać na trawach krople rosy, co daje zielu soczystość, a bose nogi pastuchów okleja chłodem. Jak co rano, Zalewska gnała swoje krowy za jezioro, spieszyła się. Było jej zimno, widziała już buzujący na kuchni garnek i ciepłą strawę. Do wsi wracała z drugiego jej końca, tam, gdzie zaczynał się wysłany igliwem dukt. Po obejściach rozpoczęła się już poranna krzątanina. Skrzypią studzienne żurawie, z kominów unoszą się słupy białego dymu, słychać odgłosy domowego ptactwa, porykiwanie krów, szczekanie psów. Jak każdego dnia, jak od lat, jak od zawsze. Koło domu Salmonów dał się słyszeć płacz. Zalewska weszła na podwórze, stary Salmon stał na kamiennym progu chaty ze spuszczoną głową. Jeszcze bardziej chudy i drobny niż zwykle. Obok synów Emma głośno zawodziła, kryjąc twarz w falbany fartucha. Cóż za niedola naszła na wasz dom? Co was dotknęło? Spytała. Amelio, droga. Emma rzuciła się ku niej. Boski gniew, niedola, śmierć, łkała. Czarna choroba. Po plecach Amelii przebiegło mrowie. Słyszała, co to czarna choroba. Wie, ile każdego dnia w grzebie węgoborku, że i w stręglu, i w budrach też opłakują zmarłych. Nie na darmo całą zimę zbierała i suszyła jagody jałowca. A wiosną ziele piołunu do gaszenia gorączki. Tfu, nie wymówić, ale złe nie śpi. Od i do kut zawędrowało. Mój Boże, jęknęła. A kogóż to od was zmogło? Gustaw, zaniosła się płaczem kobieta. Mój Gustaw. Wczoraj rano jeszcze kosił ze stodołą, wieczorem osłabł, a dziś? O Jezu, co ja mam robić? Co robić? Zawodziła. Leży, ledwo dyszy, cały czarny. Zalewska ujęła Emmę za ramiona i trąciwszy ją lekko, poprowadziła w głąb domu. Dziadek pozostał nieruchomy na progu. Chatę musisz dobrze wykadzić, szybko gorączkowo tłumaczyła lamentującej kobiecie. Rzuć na węgle garść ziół, które ci dam, i obnieś po izbie. Zrób to raz, i drugi, i trzeci. Pamiętaj, aby z izby kadzidło nie uchodziło, radziła. A potem leć do proboszcza po żywą wodę i daj choremu pić. Żywą wodę dostał proboszcz od pastora Helwinka z Węgoborka, który kazał wnieść całą beczkę tej wody do kościoła, żeby ludzie pili i chorobę precz odganiali. Coś się we wsi musiało stać, że Zalewska z Salmonką tak gonią. Dziwili się ludzie, patrząc zza opłotków. Emma złapała kruchą miotełkę ziół od Zalewskiej i pobiegła na plebanie. Zasępiła się Zalewska. Wielka to bieda. Wielkie nieszczęście, mamrotała sama do siebie. Od pamiętnego ranka, kiedy to wśród lamentów najbliższych umierał Gustaw, minęło wiele dni. Na mogile Salmona wrosły pierwsze piórka traw. I oto, jak grom, zjawiła się czarna choroba u Leszczyńskich. Położyła dwoje dzieci, Likuza. Zmarła babcia Andresowa i jej mała wnuczka. Śmierć zaczęła zbierać obfite żniwo. Po kilka pogrzebów dziennie. Nie było już komu opłakiwać zmarłych. Na cmentarzu mogiła przy mogile. Wreszcie długie rowy za murem cmentarnym przyjmowały tych, którzy umierali w osamotnieniu. Pastor Drygalski z nieodstępnym parobkiem własnoręcznie zwoził, błogosławił i składał do grobu swoich ostatnich parafian. Jesień królowała na dobre. Nieskoszone łany zbóż schły na polach. Ręce, które posiały ziarno, nie zdążyły zebrać plonów. Zebrała je dżuma. Wieś cichła, pustoszała. Domy wyludniały się. Zalewska, jak co rano, wyganiała krowy na łąkę i trwożliwie rozglądając się, jakby z obawy, aby nie zostać wyśledzona przez zarazę, przymykała do domu. Ryglowała drzwi od wewnątrz i od czasu do czasu zerkała w okno, czy aby coś nie podkrada się do drzwi i jej chaty.
bała się. Chwilami zasiadała do stołu i na pożółkłym, wyciągniętym spod powały kawałku papieru, zaczynała pisać list do syna. Co daleko, aż za Berlinem pędził twarde życie żołnierza. Ja żywa, za co dziękuję Bogu i tego samego tobie życzę. Twarde, drżące ręce stawiały niezgrabne litery. Odkładała list do jutra, a na drugi dzień zaczynała. Ja żywa, tylko trochę słabuję, tobie synu życzę. I oto któregoś ranka nie miał już kto wyprowadzić bydełka na pastwisko. Przez wieś przemknął pies. Jakiś zdziczały koń pognał w stronę lasu. Krowy, żałośnie rycząc, odeszły od pustych żłobów, gdzieś daleko poza wieś. Ostatnich ofiar dżumy nie było komu grzebać. Opadające liście klonów sypały wymarłym kutom złocistą mogiłę. Od strony przytu szła młoda dziewczyna. Nie dziwiły ją opustoszałe domostwa kut, pootwierane drzwi, którymi wiatr kołysał miarowo, skrzypliwie, ani okna rozwarte, ani strzępy odzieży na gałęzistych ogrodzeniach. Przecież w przytułach nie było inaczej. Tam też wszyscy wymarli. Ale czy bolała ją śmierć krzykliwej kucharki ze dworu, stajennego czy fornala? Bili ją, wyzywali, zganiali wczesnym rankiem ze snopka słomy służącego za legowisko. Bóg ich skazał, myślała, skazał za wszystko zło, które czynili. Dobra była tylko pani. Jej może trochę szkoda. Cóż, kiedy wzywała ją do siebie tak rzadko, pamiętała, że raz pogłaskała ją po głowie i nazwała małą sierotką, a nie przybłędą i znajdą jak inni. Kiedy i pani umarła, dziewczyna przeniosła swój barłożek do jednego z dworskich pokoi. Jakże tam było pięknie! Na ścianach lustra i obrazy, na oknach i drzwiach grube zasłony, zydle pokryte puszystą materią, a w skrzyniach cudowna odzież, bransolety, pierścienie, sznury bursztynowych korali. Dziewczyna chwytała w ręce te skarby, przymierzała, cieszyła się. Nie oddam tego nikomu, nikomu, szeptała do siebie, kryjąc twarz w jakąś barwną chustę. Teraz ja będę wielką panią. Zwinęła swoje skarby w chusty, przerzuciła przez ramię i ruszyła w stronę kut. Mijała dom po domu, powoli, ostrożnie. Rozglądała się wokół z trwogą, czy aby nie ukaże się gdzieś człowiek. Przeszła całą wieś, ani żywej duszy. Uspokojona weszła do pierwszej z brzegu chaty i wzrok jej padł na malowaną skrzynię. Dopadła, otworzyła wieko i zanurzyła ręce w jej wnętrzu. Przed oczyma zalśniły barwami tęczy chusty, haftowany serdak, wełniane kiecki, halki. I jakże pięknie wyglądać w nich będzie. Zdarła z siebie szare, porwane łachmany i poczęła się stroić. Wybiegła nad jezioro, przejrzała się w wodzie i zamarła z zachwytu. Jak królowa wyglądam, jak najprawdziwsza królowa. Śmiała się, klaskała w dłonie, przeginała się, wyciągała w górę ramiona, nie mogła oderwać wzroku od swego odbicia w lustrzanej tafli jeziora. Zadomowiła się w kutach, spiżarnie ją karmiły, a wnętrza kufrów odziewały. Stroiła się coraz wymyślniej i barwniej. Dokładnie poznawała swoje królestwo. Bywały jednak noce, gdy ogarniał ją niepokój, wyrwaną ze snu stukotem okiennic i szumem wiatru od jeziora, ogarniała trwoga przed ludźmi. A jeśli są gdzieś na świecie żywi ludzie? Trapiła się myślami. Jeśli kiedyś przyjdą tu i wyrwą jej skarby, pozbawią królestwa, wygonią. Nie, nie odda swego bogactwa. Nie będzie już nigdy paść gęsi bosa i zziemnięta. Minęła zima. Nastała wiosna, wracało ptactwo. Dziewczyna wybiegała na słoneczną drogę strojna, dzwoniąca sznurami korali. Śmiała się do siebie i śpiewała, a śpiew jej coraz bardziej upodobnił się do głosu wodnych ptaków. Skrzykliwy, piszczący, bo też tylko one jej wtórowały. O ludziach chyba zapomniała. Ludzie jednak gdzieś żyli. A że powodziło im się nie najlepiej, ruszyli przed siebie w poszukiwaniu godniejszej doli. Kilka wozów brnęło ostępami leśnymi, piaszczystymi duktami ku północy, tam, gdzie spodziewali się,
założyć swoje nowe gniazda. Dziwili się opustoszałym w polu chatom, którym wiatry pozdzierały strzechy, wyrwały okna i drzwi. Dziwili się też wiosce nad jeziorem, w której nie znaleźli śladu życia. Byli zmęczeni, opustoszałą wieś uznali za godną przystań. Ognisko na skraju wsi przeraziło Anortę, królową Kud. W jednej chwili pojęła, że traci swoje królestwo. Pod osłoną nocy wypadła z chaty. Zwijała w węzełki swoje skarby, by ukryć w nadbrzeżnych zaroślach. Postanowiła godnie powitać przybyszów królestwa. Biegła z garścią płonącego chrustu od strzechy do strzechy, od węgła stodoły do drewnianej szopy. Wieś płonęła. Na ratunek niczyich chat, które zamierzali przejąć, ruszyli spod lasu wędrowcy. Wieś ocalała. Domy i obejścia ożywiły się nowymi mieszkańcami. Co niektórzy dostrzegli dziwną, rozwichrzoną zjawę przebiegającą wiejską drogą. Jedni utrzymywali, że to diablica. Inni zapewniali, że pokutująca dusza dawnego mieszkańca nawiedza swoje miejsca rodzinne. Natomiast drwale, ci, co z miejsca ruszyli w las za robotą, opowiadali, jak czasami zbliża się do nich śmiechliwa, głupia dziewczyna, jak błąka się po najdzikszych zakątkach leśnych, jak ucieka, gdy ktoś do niej zagada. To z pewnością była młoda czarownica, bo tylko one upatrują sobie za mieszkanie mało dostępne ostępy. Wkrótce i ona znikła. Dziś Anorta jest już tylko legendą, ale jakże miło, choćby w legendzie, odkryć fragment królewskiej przeszłości małej, mazurskiej wsi i jej władczyni.